Lisa Ridwan Channel 65, satu hati dalam berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki si paimeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala disi-disingeng tentunna, pada engka manekki nalang ajappa-jappa, nengka manekki siruntu paimeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jarung teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najanjingki tellai baca-baca silessureng, nengka manekki pada napabbarakkaki tellai baca-baca silessureng. Na de' to uallupai untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan yang baru, pendatang baru, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel, mamuare Lisa Ridwan Channel bisa maju ke depannya. Untuk para donatur atau yang mau masuk di donatur Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, saya ucapkan juga banyak-banyak terima kasih nasaba pura niat bagian silessureng. Jadi yang ingin masuk di donatur atau mancaji pemmali taung silessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkolingi nomor rekening silessureng di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di 48810101365653 7. Jadi untuk sining silessurekku iya pura mabbere, mamuare malleppi-leppi dalle'ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki paimeng mabbere paimeng ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Untuk sining silessurekku iya engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, pasti mata jarung teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Karena janjingki tellai baca-baca silessureng. Nasaba engka si baca lo walakki, iyanaritu pappellawa racun gigi atau racun isi. Jadi tata carana silessureng, wae sikaca yattalimomo atau engka tau nakenna, matteruni nakku pura lo tajapi pole urane topi silessureng. Nakku purani makkoro silessureng, tajapi ro wae nappa tabaca makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Malaika makkatenni, Muhammad mallebbang, Allah Subhanahu wa Ta'ala mappellawa, baca mappakasolang isi, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro bacana silessureng, mamuare mabbarakka, nengka manekki nabbarakkaki, na de' nakennaki anu pap. Jadi saya selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata. Dan saya selaku admin dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.